Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal mkul ass bac ad neqqim yid-wen kra n tegnatin, tiswiɛin ttdument aṭas, tiswiɛin ciṭuḥ kan, bac ad d-nawi ɣef wayen i nḥemmel, ama d adal, ama d isallen yemxalafen. Donc, nuɣal-d ass-agi, toujours dans le même esprit, ad d-nawi kra isallen, u ad d-nawi, u diɣenni ad d-neǧǧ tagnit anda tzemrem ad d-tekkim ula d kunwi, ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, ɣef isallen i d-nettawi, ad yili umikru, ad yefteḥ, ad yelli, ad nelli asawaḍ, akken neqqar, yelli asawaḍ, d ayen yeqqar, asawaḍ yelli. Donc, akka, nuɣal-d ass-akini bac ad d-nawi kra isallen yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, iḍelli turar yiwet n temlilit contre le NC Magra, i texṣer 1-0. Umbeɛd ayakini, bien sûr, llan-d les commentaires i d-itebɛen, llan wid ur fkan ara ccan mliḥ i le résultat. L'essentiel, c'est que la JSK tettheggi iman-is i tilɣuɣa. Donc, wid, yeɛni, iqeddcen surtout directement la JSK, neɣ yellan di le secteur, neɣ deg uḥric akini n waddal, fehmen d acu i d lmeɛna winnat, le résultat par rapport ar ujerreb neɣ le stage i d-ittilin, i yettkemmilen akka deg Uqbu. Akken teẓram, la JSK txeddem le stage-ines wis tlata deg Uqbu, mbeɛd imi le stage amezwaru tesɛedda-t dinna, truḥ ar Mustɣanem, tuɣal-d ɣer Uqbu. Ihi, azekka ad d-tili temlilit taneggarut n la JSK. Timlilit akini, bien sûr, ad d-tili taggara, mačči ɣef 10:30, neɣ 10:30 n tṣebḥit di Leɛǧiba, akken t-id-tessufeɣ s wudem unṣib la JSK. Ass-akini tbeddel taywant n la JSK, la communication n la JSK, tenna-d belli finalement timlilit akini ad d-tili deg unnar n Tazmalt, yiwen unnar i d-ibanen ussan iɛeddan d lɛali-t, yecbeḥ, u Tazmalt, ad d-nerr kan lwelha-nwen ɣef uqerruy n Tezmalt, d yiwet tselwayt, neɣ une présidente d'APC dynamique yettwassnen, txeddem leqdic-is, u diɣen yettbin-d leqdic-is, ladɣa di Facebook, di les médias yakini sociaux. Donc, melmi kan i yefteḥ unnar akini, d'après akken t-id-nefhem ussan iɛeddan. Donc, c'est l'occasion ad turar dihin la JSK, bla ccek, amer mačči à huis clos, ça va être une grande fête, mais malheureusement, le huis clos, il est imposé, akken qqaren, tiwwura ɣelqent, ay axaṭer aṭṭan, mulac ad d-yekcem, ad t-ibɛed Rebbi ɣef yimyurar n la JSK d wid akk i t-yettilin yid-s, yimyurar nniḍen akk diɣenni fell-awen ula d kunwi, aṭṭan yuɛer. Donc, voilà, donc azekka ad d-tili temlilit akini di taggara ɣef, mačči ɣef 10:30, ad d-tili ɣef 3, akken nwulef ttilint-d temliliyin-agi i iɛeddan. Tamezwarut terbeḥ-itt la JSK contre la SSN, la police, timsulta, tleɛɛeb di régional, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer ulac. Iḍelli texṣer la JSK zdat terbaɛt NC Magra, donc, yiwen yiswi ɣer ulac. D tagnit anda Yaman Zelfani yexdem leqdic-ines, yeseyya un maximum, ata yekcem-aɣ-id yiwen di deg winnat, yebda-d s yir lehdur di le Top Chat, waliwet-tt. Donc, ad d-nini kan yiwet lḥaǧa. Voilà, akka, ad s-nini, ruḥ ad truḥeḍ anda ara truḥeḍ, a Muḥend Uyidir. Voilà. Donc, d acu ara d-nini? Ad d-nini nettmenni, bien sûr, le résultat bɣan yimdanen ad walin un bon résultat n la JSK, d lekdeb, win ay t-yinin, bon, c'est un stage, c'est d ajerreb, et cetera. Mais quand même, on veut avoir un bon résultat. Twalam le match gar tamurt n Lezzayer akked tin n Lmeksik. Twalam amek imyuraren n Lezzayer, amek i wwten lmeǧhud-nsen, u sseknen-d iman-nsen belli bɣan ad rebḥen, xas akken c'est un match amical, bɣan ad rebḥen, bɣan ad seknen les capacités-nsen, u xedmen, qedcen, uzzlen, bac, amek i s-qqaren, ssumɛa-nni neɣ udem-nni i tesɛa terbaɛt n tmurt n Lezzayer ad teqqim akkenni, tuli. Ma yella, bien sûr, ma yella ad txeṣṣer les matchs, xas d les matchs amicaux, cwiya ad yaẓay, xas yeɛni, ça n'a pas de conséquences, parce que l'essentiel ad d-yili di tilɣuɣa i d-iteddun. Donc, d wakini kan i zemreɣ nekk ad t-id-iniɣ, ma yella nuɣal-d ɣer la JSK, donc, Zelfani yewwi-d awal ɣef wayakini, ad nwalit ma tebɣam d acu i d-yeffɣen deg iǧurnanen neɣ di tɣamsa ass-akini, akka tettwalim dakini, Le Buteur, en match amical JSK 0, NC Magra 1. Donc, alors qu'ils sont à leur troisième stage, les Kabyles chutent. Meɛna Zelfani yenna-yas, les nouvelles recrues ont fait une bonne impression, il reste encore 40 jours, mazal 40 yum uheggi i tilɣuɣa. Voilà, dakini diɣenni, ketben-d les attaquants hors jeu, Zelfani, akka tettwalim, dakini tettɣawal cwiya l'image-ina. Voilà, les Canaries en rodage. Tagi d L'Équipe i d-yekkan iḍelli, donc, contre NC Magra. Voilà, Kamal Abdeslam di tama-s yewwi-d awal di la page Facebook n la JSK, anda d-yenna, yeffilisiti imyuraren, imi le rendement-nsen n terrain yeɛǧeb-as. Yenna-yak, on aurait pu, nezmer, tiyi, tezmer terbaɛt n la JSK ad terbeḥ le match akini, aṭas les occasions i terraṭi, en deuxième mi-temps surtout, winna-d, les matchs amicaux yakini, c'est pas, il faut pas trop donner d'importance pour le résultat. Voilà, je pense que pour le match de demain face à l'OM Médéa, le groupe affichera une meilleure fraîcheur physique. Les joueurs ont bien récupéré ce matin. Je suis sûr qu'on assistera à un grand match. Le groupe est très motivé. On s'attend à un bon rendement sur le terrain, a déclaré le directeur sportif. Donc, amek i s-qqaren, Kamal Abdeslam, i d-yewwin awal-akini deg winnat. Donc, azekka le match, ass-akini texdem la JSK un entraînement de une seule séance deg unnar n Ifri. Umbeɛd, bien sûr, un galop d'entraînement kan akka kan bac ad heggin timlilit i uzekka ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, deg unnar n Tazmalt ɣef 3 n tmeddit. Wakini akka tettwalim d imyuraren i yettekkin di lesṭaj-akini deg winnat, dihina di, amek i s-qqaren, di Tazmalt. Dɣa deg Ifri, stade deg Ifri. Voilà. D wakini kan ara d-nini ɣef temsalt-akini, d acu Twalam, newwi-yawen-id, amek i s-qqaren, les réactions d'un spécialiste, mačči d akellex, wakini d win yessnen mliḥ d acu i d aheggi, d acu i d stage, d acu i d la compétition, wakini Mass Ḥsen Nayt Abdelmalek, donc, suref-iyi, Mass Nayt Abdelmalek, tiswiɛin, on a des amis, ttaken acbi yismawen, tiswiɛin xelṭen-iyi, plus temɣer, teẓram amek. Donc, Ḥsen Nayt Abdelmalek, i d-iwwin s ttawil n tilifun, nexdem-awen-id une sélection n wayen d-yenna, ama ɣef la JSK, ama ɣef l'équipe nationale, c'est très intéressant ad ten-teslem. Nejbed-iten-id i l'émission n yiḍelli, nexdem-iten-id weḥd-nsen bac ad twalim la qualité, l'analyse i d-yefka Mass Nayt Abdelmalek, i ufi yettsellim akkagi, sslam d akini di tmurt ar dihna, atan i Sudan, yettɛic i Lalman, meɛna iqeddec dihna, sélectionneur national dihna di Sudan. Voilà, donc, ma d ayen d acu yettrajun la JSK, ɛla ḥsab Mass Salem Klari, win iheddren ttawil n taywant n la JSK neɣ la communication n la JSK, yenna-d belli imyuraren ad ruḥen ad reyḥen waḥed n 3 ayyam, umbeɛd ad uɣalen ɣer les entraînements, umbeɛd ad yili tout un programme nniḍen, ifi ad kemmlen aheggi-nsen i tilɣuɣa. Neḍmeɛ tilɣuɣa-yakini ad d-tili, ma yella aṭṭan yeqqel ɣer deffir, ma yella aṭṭan yeqqel ɣer deffir, axaṭer akken teẓram llant trebbuyaɛ, kam CRB, tenna-d ḥebsen aheggi, le stage-nsen, axaṭer sɛan gar-asen wid yuḍnen aṭṭan-akini. Imaginez tura yiwet neɣ snat les équipes ad sɛunt imyuraren uḍnen en confinement, amek ara yebdu le championnat? Ça va être difficile. Donc, d waki kan i d le topo général i bɣiɣ balak ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Ma nuɣal-d ɣer l'équipe nationale, akken teẓram, xas akkenni expulsé i d-yura, l'arbitre expulsé i d-yura pour deux cartons jaunes, c'est-à-dire ixeddem un peu le jeu dangereux. Et donc, yexpulsé-t, ula akkenni tarbaɛt n Lezzayer, la sélection algérienne, tessaweḍ quand même tégaliser-d, u terbeḥ nixal, umbeɛd égaliser-d, malheureusement, ṣḥab Lmeksik. Bon, c'est le jeu, d wakini i jjaj, akken qqaren, il faut faire avec. Donc, voilà, d waki kan i d-wwiɣ ass-akini, il n'y a pas grand-chose. Ad nerju azekka, bien sûr, ad nwali d acu ara d-yeḍrun i temlilit ara d-yilin azekka. Neḍmeɛ d timlilit ad tili de bonne facture. Neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ avec un bon résultat contre l'Olympique de Médéa. Voilà, d wakini i nezmer kan ad t-id-nini ass-akini. Bɣiɣ kan tura ad nuɣal sur le plan général akkit. D akken i Tizi Wezzu, tameddit-akini merra, ḥaca lḥerraqa, ma d mḥareq, kul yiwen yeqqar mḥareq, d wid i d-yewwin le bac. Am mi tura yeḥbes cwiya ṣṣut lḥerraqa, axaṭer yekkat ugeffur, yeddukel-d le bac d ugeffur. Ncallah ad iɛemmer le barrage n Taksebt, axaṭer mulac, ce sera problématique diɣenni. Donc, ass-agi fkan-d les résultats le bac, aṭas les résultats, mbeɛd imahat azekka ad d-nehder ɣef wayakini, ad nwali ma mazal lwilaya n Tizi Wezzu d tamezwarut, neɣ teqqel, neɣ i le podium i tella, neɣ tṣubb d akessar. Ad nwali d acu. Neẓra kan belli la meilleure note, apparemment, n le bac, d yiwet teqcict n Tlemsan i tt-yewwin, yewwin la meilleure note, 19,2, quelque chose comme ça sur 20. C'est vraiment une note exceptionnelle. Donc, ma le classement par wilaya, imahat ad d-yeffeɣ sya akka ciṭuḥ, imahat ad d-yeffeɣ, ma yeffeɣ-d kra, ad t-id-nawi, ad d-nawi fell-as, ad d-neḥku fell-as, neḍmeɛ Tizi Uzzu, au moins ad tili di le podium. Le podium, meḥsub tlata timezwura, lwilayat timezwura en termes de réussite au bac, voilà. D wagi mi qqaren le podium, podium, c'est-à-dire les trois clubs, trois équipes en tête du classement. Donc, ula di leqraya, deg uselmed, neḍmeɛ lwilaya n Tizi Uzzu ad tili d tamezwarut, mačči ḥaca lwilaya n Tizi Uzzu, d lwilayat nniḍen i ɣ-d-iqerben, lwilayat n tama n Leqbayel, Bwira, tesɛiḍ Bgayet, tesɛiḍ Burj Buɛrariǧ, Bumerdas, voilà. Donc, neḍmeɛ akkit ayakini ad d-awin tagul, neḍmeɛ ad d-awin un maximum lɣaci, warrac, inelmaden, ad d-awin lbak-nsen. Voilà, llan kra ttkritikinin-iyi-d, ad sen-iniɣ, ttkritikinin-iyi-d, ad d-ikcem yiwen, ttceggiɛen des messages, des messages, même ad ten-twalim deg winnat, kini ẓẓayeḍ, ttbeddad-ak lehdur, yettwexxam-ak, wakini ad wen-iniɣ, nekk parfois j'improvise parce que bac ad gérer pendant 2 heures avec une actualité parfois limitée, bien sûr, ad k-yettbeddal lehdur, ad tɛewqeḍ deg wacu ad tezwireḍ i ta neɣ i ta. La préparation diɣen elle est lente, il faut, donc, ad sen-nini kan, wid iḥemmlen la chaîne akken iḥemmel tadwilt akkin, ttuɣalen-d dima, ttɣiman-d yid-neɣ. Wid umi ur teɛǧib ara, d acu ara sen-nini, ma bɣan ad ruḥen ar les chaînes nniḍen, qwant les chaînes nniḍen, qwant les chaînes nniḍen, ad ruḥen ar dinna, ad uxmen, ad d-ikkin dinna, u ad walin dinna, ad awḍen ar lmerɣub-nsen dinna. D wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ tura, ad fetḥeɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le micro ouvert, ad fetḥeɣ le Viber, le Viber ar 07 72 13 88 88, wi bɣan ad d-yessiwel, atan le Viber est ouvert. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. J'espère yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Ur ẓriɣ ara, walaɣ les messages ḥebsen, ur ẓriɣ ara acuɣef. Aql-aken 64 yid-wen, Allah ibarek. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. En attendant, donc, ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Mulac, nekkni ad nexdem nefṣ n ssaɛa, ar nefṣ n ssaɛa, ar nefṣ n ssaɛa, ar nefṣ n ssaɛa, ɣef 9 alamma neɛya. L'essentiel de l'information wwiɣ-awen-t-id, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef ayen i f-id-newwi akkagi. Yeffeɣ-d akkagi, ass-akini di la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, yenna-d belli tusnat, neɣ amek i s-qqaren, neɣ le lycée tɣiwant n At Zmenzer, d amezwaru di le taux de réussite di lwilaya n Tizi Uzzu, ayen yeɛnan le bac, imi ssawḍen rebḥen inelmaden n lycée-akini azal 94 ticcert 34 belmeyya i d-yewwin le bac di lycée-akini. C'est un résultat effectivement exceptionnel. Voilà, presque 95%, ma nezmer ad d-nini akkagi, c'est quelque chose de formidable. Ad sen-nini félicitations akkit i wid irebḥen. Ad sen-nini leɛquba ar wiyiḍ, Voilà, neḍmeɛ wiyaḍ diɣenni ad rebḥen. Donc, voilà, donc, wagi d lexbar, u diɣenni, dima radio n Tizi Uzzu, rajit kan, rajit, coupé. Allô? Allô? Ah oui, coupé. Il coupe, il coupe, il coupe, il coupe, il coupe. Allô? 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 Bon. Ah, non, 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 c'est pas la peine. Donc, ma neqqel-d ar dakini ar radio n Tizi Uzzu, rajit kan ad coupiɣ dakini lǧiha-yakini, parce que ça va me créer un problème diɣenni. Radio, la page Facebook n radio n Tizi Uzzu tefka-d yiwen usali anda d-tenna belli Salem Kour Lilia, tusnawt Ɛli Mellaḥ n Draɛ Lmizan, d nettat i d-yewwin la meilleure moyenne di lwilaya n Tizi Uzzu, imi tessaweḍ 18 ticcert 60 ɣef 20 di le bac. Ad s-nini félicitations i Lilia, voilà, félicitations diɣenni akkit inelmaden nniḍen n lwilaya, neɣ même anda nniḍen, bien sûr. Voilà, d acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini deg isallen n wass-akini, surfet-iyi, ad nwali, ad nawi sya u sya. Voilà. Lwilaya n Tizi Uzzu, le taux de réussite ɣur-s yessaweḍ 67 ticcert ilem 8 ɣef 100, donc 67,08% i irebḥen lbak di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, ur neẓri ara ma yella d tamezwarut neɣ d tis snat, neɣ, mais c'est déjà un bon résultat. Voilà, voilà. D aya kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef temsalt-agi n lbak. Nniɣ-awen lemḥarqa neɣ lḥerraqa, tameddit-agi kamel yella d lḥerraqa, u diɣenni ddawaren warrac irebḥen, arrac irebḥen, tiswiɛin tiqcicin, diɣenni ɣef tkeryas, ttṣunin, ferḥen, bien sûr, kulci mebruk, félicitations i wid akkit i irebḥen. U wid ixesren, ur d-wwin ara lbak, ur d-neqqar ara xesren, wid ur d-wwin ara lbak, ncallah mazal lxir ar zdat, ad t-id-awin, neɣ ad d-afen abrid nniḍen ideg ad afen iman-nsen ɣer zdat, i le parcours-nsen di temɛict-akini. Voilà, donc, d acu nniḍen ara d-nernu? Pratiquement d aya i sɛiɣ ad t-id-iniɣ, ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, ad taweḍ ɣur-wen. Voilà. Ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Balak kan mahat d-nawi akka d asawen. Tamezwarut, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ belli le site akka d-tettwalim ar d akessar-akini, le site toutizi.com, i niqal neǧǧa-t acḥal ayakini ur t-nesselḥa ara, nesselḥay-it deg wass tikkelt ar tayeḍ. Ad d-yuɣal ncallah deg wussan i d-iteddun, anda ad ttilint des annonces, ad ttilint des tas de choses ara d-nettawi din. Tzemrem ad tesruḥem ɣur-s, ad tettwalim, il y aura de petites annonces, des annonces de proximité. Ad nuɣal ɣur-s, ad nbedd ɣur-s, ɣer le site-akini, neḍmeɛ ad yaẓ ar zdat. Niqal ileḥḥu mliḥ, umbeɛd llan wid i iqejjmen fell-as, umbeɛd nekni necɣel d YouTube, necɣel akked tedwilt-akini, neǧǧa-t cwiya, neǧǧa-t aṭas lḥaqiqa. Donc, ad d-yuɣal, donc, le site akka d-tettwalim ar d akessar-akini, voilà, voilà, ata dakini, le lien, ata dakini, voilà. Ur d-yettbin ara mliḥ, voilà, hada le site www.toutizi.com. Donc, ad ttilint deg-s des annonces ssaɛa ar ssaɛa, de jour en jour, akken nwulef nxeddem-it, ad d-yuɣal, neḍmeɛ ad nexdem, ad neqdec fell-as bac ad t-id-nessali s la meilleure façon ara s-nexdem, anda ad ttilint des informations de proximité. Akka am lexbar-akini yesseḥzanen i ɣ-d-yewwḍen s ttawil n Facebook, donc le partage n Facebook, Facebook-akini tura yefteḥ tawwurt i l'échange, i lexbarat de proximité gar tudrin, taddart ar tayeḍ, et cetera. Donc, tudrin diɣen ttxebbirent-d ɣef lḥala-nsent, ticki ladɣa ayen yeɛnan les décès, mi ara yaweḍ leɛfu Rebbi wabɛaḍ. Akka am lexbar-agi d-yeffɣen sɣur Tifrit n At Lḥaǧ, anda i d-yenna belli tawacult Kettu d wid i sen-yettilin ttxebbiren s leḥzen d ameqqran, tuwweḍ leɛfu Rebbi n Kettu ameqqran ass-akini. Donc, leɛmer-is 40 iseggasen, meẓẓi, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi di Tifrit n At Lḥaǧ akya. Ad yettwanḍel azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef azekka n lexmis, 15 tuber 2020, ɣef lewhi n 12 d uzgen, deg umkan imi qqaren Taɣamact neɣ Taɣamact, akka i s-qqaren dinna. U mbeɛd, bien sûr, la page-akini n Tifrit n At Lḥaǧ txeddem-d ayen, ttaɛziya i twacult n Kettu. Kettu i d-ismektayen yiwen umeddakel i d wi ɣriɣ, Kettu Ḥsen, iwef-itt s llima, u diɣenni nettmenni-yas ɛfu Rebbi, ad yeɛfu Rebbi, u ad t-iṛḥem Rebbi, Kettu meqqran akkenni yewwḍen leɛfu Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-ines. Voilà, nniɣ-awen ttslima ɣef Kettu Ḥsen, neɣra akkenni di CEM n Lǧemɛa n Ssariǧ, lweqt-nni CEM, ẓriɣ tura waqila yeqqel d lycée, ur ẓriɣ ara, neɣ d technicum, ad sbeddilen lweqt-nni, les années 70, donc la fin des années 70, début de la fin, yella d CEM. Donc, ttslima fell-as, ur t-id-mlaleɣ ara deg yimir ass-a, ur t-id-mlaleɣ ara. Voilà. Donc, tiki, le site internet toutizi.com ad yuɣal, ad d-yettuɣal akkit ɣef wayakini, donc, ad d-yettuɣal s les informations de proximité akini, ma tebɣam ad terzum ɣur-s, ad twalim le site akini. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ di temsalt akini. Azul akk i wid i d-ikecmen dihna di les top chat, wala Rachid Amazuz, Brahim Rumi, azul a Brahim, Ɛacur Xlili, Smaɛil Mada, Ɛebdelqader Ben Ɛisa Busɛid, winnat, amek i s-qqaren diɣenni, i d-yekkan akka dakini, Racid Awwari. Ma d Muḥend U Yidir yekcem-d kan, dégage Mellal, d hadi, hadi, ala rrbeḥ a Muḥend U Yidir, xaṭi, ur neqbil ara ayakini. Nekni di le top chat, ya d-tawiḍ des arguments, ad d-kritikiḍ, mreḥba yes-k, ma yella tikini n dégage neɣ ayen akka, tikini ur ttɛeddayent ara ɣur-neɣ. Bien sûr, c'est mon droit ad blokiɣ yiwen ara d-yettawin akkagi yir awal kan akka, gratuitement, nekni ça ne marche pas yid-neɣ. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ nniḍen, ma twalam ulac wara d-yessiwlen, ad wen-iniɣ ad d-nemlilit azekka, mbeɛd le match, ad nwali d acu i d-yeḍran. Ad nwali, ncallah, la JSK ad terbeḥ azekka avec un bon score, anda ad tessefreḥ les supporters-ines, ladɣa wid yebɣan, yeɛni, akkagi, aṭas n wid i d-yewten di le match n yiḍelli i texṣer contre Magra. Meɛna, il faut prendre, il faut être patient, akken qqaren akkenni, ilaq yiwen ad yeṣber, alamma tban-d terbaɛt akkenni, ad taẓ ar zdat, ncallah. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Icba-d Rebbi, ad neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nernu akka acḥal? Ad nernu 5 minutes. 5 minutes, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, ad neḥbes le direct-nneɣ. Voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul a ɛemmi Muḥ, Ǧaɛfar. Ǧaɛfar, lɛeslama-k a Ǧaɛfar, ça va? Amek i tettiliḍ a Dda Muḥ? Wellah, ça va, i kečči, ça va akked a Ǧaɛfar? Wellah, wellah, lḥemdullah, a ɛemmi Muḥ. Bon, je t'appelle et tout, enfin, par rapport à Muḥ Ccif Ḥennaci et tout, oui, nḥemmel-it et tout, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'adresse anda yella ɛemmi Muḥ, on va y aller le voir. Voilà. Wellah, azekka ad steqsiɣ. Si j'arrive à obtenir l'adresse, si j'arrive à obtenir l'adresse, ceyyeɛ-iyi-d kan un message bac ad cfuɣ. Bac ad cfuɣ, ceyyeɛ-iyi-d un message deg winat i Viber, bac ad cfuɣ. Ma wwiɣ-d l'adresse, ma wwiɣ-d l'adresse, bien sûr, ad t-in-ceyyɛeɣ, u diɣenni, balak ad nesteqsi ma nezmer ad t-id-nfek, bac akkenni tzemrem d lɛali zzyara akkagi, yiwen ma yuḍen, pour, indispensable. Ah, oui, oui, d lɛali, d lɛali, d taki d tagmat. Wallah, a ɛemmi Muḥ, on est là pour la J, enfin, la JSK, écoute, nekkini, a ɛemmi Muḥ, nekkini Muḥ Ccif Ḥennaci, cfiɣ-as a ɛemmi Muḥ, asmi yekkat les coups de ciseaux di Ukil Remḍan, di Eh, oui, oui, oui. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wallah, a ɛemmi Muḥ, ay yegzem ar tasa-w. et tout. Enfin, ḥemmleɣ Crif Mellal, j'aime bien Muḥ Crif Ḥennaci et tout. C'est la seule personne i yekkaten les coups de ciseaux di le CUF, di le CUF. Oui, oui, absolument. Ah oui, mačči ḥaca netta, ula d wiyeḍ, ula d wiyeḍ diɣenni, ha. Llan, llan, llan. Ah, ila Ɛibud, ila Baris, Ɛennana, ya, Dali Rachid. Baris et tout. Oh, c'est ma génération, c'est la génération entre 70 et 80. Voilà, voilà, c'est la génération-nneɣ, ah oui. Tura, ma ḥaca kini diɣ. A win hḍer l'adresse-ines, Inchallah. Ça fait du bien, i la JSK. Oui. Au moins numéro de téléphone, hein, il y a aucun problème. Inchallah, nekk, je promets rien. Nekkini ad syiɣ ad d-awiɣ ayen l'adresse, anwa sbiṭar i ɣur yekcem, et cetera. Mais si j'arrive à l'obtenir, ad k-t-in-ceyyɛeɣ en privé, umbeɛd ad nwali ma nezmer ad t-id-nefk akka public neɣ xaṭi, winna ilaq ayma nesɛa ttesriḥ twacult n Mass Muḥend Crif Ḥennaci, ad t-icfu Rebbi. Voilà. Inchallah, inchallah. Ɛemmi Muḥ, il a donné beaucoup pour la JSK, ur ten-tettu ara. Bien sûr. Tennulfa-d une nouvelle génération, enfin, avec Crif Mellal, ur ssinen ara. Il faut être à jour. On va les suivre. Akken tella teswiɛt, la JSK, c'est la JSK qui nous dirige. Absolument, oui, oui. Mačči d lɛebd neɣ d wayeḍ. C'est la JSK. Akken tella teswiɛt, ad nili, ɛemmi Muḥ. Yezmer lḥal ad iruḥ Crif Mellal, ad d-yas ar wayeḍ, et ainsi de suite. Iruḥ ar Xalaf, iruḥ, et ainsi de suite. Akka kan i d ddunit, a ɛemmi Muḥ. Akka i d ddunit. Oui, bien sûr. D tagi i d ddunit. Wallah, nekkni, ɛemmi Muḥ, bon, écoute, cṭuḥ ar deffir et tout, aql-aɣ nekkni ɣer Brahim, enfin, ar Majid et tout, on essaie d'avancer avec l'association et tout, mais on essaie d'avancer. Et nous, même il n'y a pas beaucoup de moyens et tout, wallah al-azim, bi idnillah, on va essayer d'avancer. Inchallah, inchallah. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Inchallah, ɛemmi Muḥ, inchallah. Hadi hiya. Voilà, donc, akken a ɛemmi Muḥ, nekkni tadwilt-ik nḥemmel-itt ar mliḥ, mliḥ, ad twaliḍ ahan ad tessawalen ar kulli, franchement, des gens qui connaissent bien le football, han Clarisse ara d-issawal, han isem-is ula-k-nni n Soudan ara d-issawal, wallah, ça nous fait plaisir. On apprend, on apprend, on apprend. Absolument. Ça nous fait plaisir. Absolument. D lɛali. Voilà. Voilà, mais moi, donc, nekkni neṭṭafar-ik à 100 %. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ça m'encourage ula d nekkini. Mi llan kra a Ǧaɛfar. Llan kra a Ǧaɛfar. Llan kra a Ǧaɛfar. Ah, mais moi, ṭṭafareɣ-k depuis le début, début, début. Asmi i d-nulfa Crif Mellal, vous étiez créés en même temps. À واحد 2 ans et demi, ça. Absolument, absolument, oui, oui. Acu kan, nekkini, je suis une personne qui parle pas trop. Enfin, nekkini, jamais intervenu à quelqu'un. Quand il y a un truc spécial et tout. Mais bon, bref, je vais pas encore raconter ma vie et tout. Écoute, a ɛemmi Muḥ, tadwilt-ik tgerrez acki-tt, ḥemmleɣ-tt, wallah. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ula d nekkni, c'est grâce i kunwi, akka tmital-ik, i neqqim mazal neṭṭef, nxeddem tadwilt akini. Amer smeḥsiseɣ i kra ad d-iruḥ, dɣa keččini d acu yesɛa lfayda yiwen ad d-iruḥ, ad d-yawi, amer ad ak-id-awiɣ, yeɛni, un exemple, ad ak-id-awiɣ un exemple d'un commentaire, ad d-iruḥ yiwen akka, ur ssineɣ ur yessin, xeddmeɣ un travail d'information akkagi, ad d-iruḥ, ad d-yeqqar yir awal, à mon adresse, ad d-yeqqar, ẓẓayeḍ i lhedra, ruḥ beddel lmitier, ruḥ akka, ruḥ akka, wallah, akid, ruḥ awi lantrit. Ah, mais Muḥ, ur sen-ttak ara awal. Écoute. Mais d acu lfayda i sɛan? Naɛam, mais Muḥ. D acu lfayda i yesɛa yiwen imi ara d-iruḥ ad iyi-d-yini akkenni? D acu lfayda? Ẓriɣ d acu lfayda yesɛa. Ẓriɣ. Écoute, écoute, nekkini ad k-iniɣ yiwen kan n wawal kan d amecṭuḥ a Mimuḥ, nekkini bɣan ad rẓen l'émission akini, nekk ur skiddibeɣ ara. Oui. Écoute, nekkni nḥemmel-it, on te soutient, on te soutient, nḥemmel-ik, nḥemmel tadwilt-akini, tekkes-aneɣ ɣer lxiq et tout. Écoute, nekkini win ara k-d-yessiwlen, nekkini acu ḥemmleɣ a Mimuḥ, quand tu leur obliges la vidéo, wakini yelha. Oui, oui. Et pour certains. Nekkini a Mimuḥ, aḥeqq Rebbi, depuis le début. Asmi akken i gezmen la vidéo-nni, enfin, je vais pas encore répéter, insister et tout. Écoute, deg imir-nni ṭṭafareɣ mliḥ, mliḥ. Asmi akken i d-yessawel Crif Rmellal, si l'Allemagne i d-yessawel. Cfiɣ. Ssawal, tura a Mimuḥ tadwilt-nni, atan tgerrez, elle est en train de prendre de la richesse et tout. Kemmel akka kini a Mimuḥ, nekkni, on est derrière toi. Eh ben, merci beaucoup, a Ǧaɛfer, tanemmirt-ik. Écoute, a Mimuḥ, surtout, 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 ne lâche pas, s'il te plaît. Tanemmirt-ik. Non, non, tant que zemreɣ. Partout, ḥemmlen-k, Naṣer et tout, winna isem-is Meḥmud, si l'Allemagne, kemmel akka kini a Mimuḥ, aḥeqq Rebbi lɛalamin, bi idnillah, bi idnillah, tu vas réussir. Écoute, la seule personne qui a créé une émission sur la JSK d keččini. Personne d'autre. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Wallah, je t'encourage, hein, mais moi, je t'encourage. Je te souhaite beaucoup de courage et tout. Même ur d-ssawaleɣ ara beaucoup, beaucoup, mais ṭṭafareɣ tadwilt-ik, toutes les personnes qui appellent et tout, wallah lɛaḍim, je suis au courant de tout, de tout. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ǧaɛfer. Je te souhaite, a Mimuḥ, un bon courage. Kemmel akka kini, a Mimuḥ, on t'aime. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup. Haya. Ulac ɣilif, a Mimuḥ, kemmel, kemmel, akka, akka kini, ar tamurt-nneɣ et tout, ayen i iḍerrun irkelli, bon, bref, on va pas trop rentrer dans le détail. Kemmel, a Mimuḥ, nekkini, j'ai le grand respect pour toi. Bah, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi, voilà, j'espère qu'on va pas vous décevoir, u xlaṣ, trumit ara t-id. Non, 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 jamais, jamais. Au contraire, au contraire, a Mimuḥ. Tu es en train de nous faire plaisir, tu es en train de nous ramener des informations. Nekkni d akken ar di lɣerba, cṭuḥ, a Mimuḥ, on n'est pas très, très au courant, on n'est pas à jour. Oui. Tettawiḍ-aneɣ-d ayen yellan, et c'est la réalité, et c'est l'officiel. Eh ben, tanemmirt-ik a Ǧaɛfer. Merci beaucoup. A Mimuḥ, wallah, a Mimuḥ, ar ṭṭafareɣ-k ar kul ass. Ma ur ṭṭiseɣ ara fell tadwilt-inek ur gganeɣ ara. Voilà. Eh ben, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt a Ǧaɛfer. Ulac aɣilif a Mimuḥ, avec plaisir. Et le plaisir est partagé. D keččini i ixedmen ccɣel ameqqran. Akk, nekkni, on fait rien ici. On essaie de, enfin, les associations, les amis de la JSK, on essaie de courir, on essaie de faire de notre mieux et tout, mais le plus gros travail, keččini, ad tawiḍ monsieur Al-Ḥemmutan, Clarisse ara d-yessawal, l'entraîneur Abdelaziz, et c'est très, très bien. Mais moi, je suis très, très content du travail que tu es en train de faire. Wallah lɛaḍim, c'est du professionnel. Ça nous remonte le moral, nekkni i yellan d akken di lɣerba. Wallah. Tanemmirt a Ǧaɛfer. Mazal lxir ar zdat, ad d-nawi d'autres personnalités, ad d-nawi. On est là. Il y a aucun problème, a Mimuḥ. Nettafar-ik si lebɛid, si lebɛid, si lebḥer akkin. Il y a aucun problème. Kemmel akka kini, a Mimuḥ. Inchallah. Wallah, tu nous remontes le moral. Inchallah, inchallah, ad nkemmel a Ǧaɛfer. Il y a pas de problème, oui, nekki. Inchallah, inchallah, a Mimuḥ, ǧǧiɣ-d lehna, en fait, enfin, je t'ai envoyé sur aḍeggal-ik, Rebbi yeǧǧ-awen-d lbaraka, inchallah. D ayen akken ay ddunit. Inchallah, inchallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Mimuḥ. Aya, au plaisir a Ǧaɛfer. Aya, Allah yessahel. Au revoir a Mimuḥ. Au revoir a Mimuḥ. Au revoir, au revoir. Tanemmirt. Merci d Ǧaɛfer mi d-teslam, yessawel-d donc di Fransa. Ur tettut ara, bon, Ǧaɛfer yettekki d wid ara d-ikrayen l'association-nni i Saint-Denis, Donc, tzemrem ad truḥem, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tikim. Il y a un projet de création d'une association de supporters indépendante, donc, dinna di Lpari, ad tettwaxleq, ttheggin, ttnejmaɛen, donc, mkul ass lḥedd. Voilà, ur yessens ara tilifun Ǧaɛfar. Donc, ad ttnejmaɛen kul ass lḥedd ɣef ssaɛtin d asawen. Ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tikim, tzemrem ad truḥem, ad d-tikim i la création n l'association akini. Tura d aheggi kan i ttheggin bac ad d-tali l'association akini. Une fois tuxmet, donc, une fois ad d-nnejmaɛen aṭas, wwin-d les papiers, wwin-d kul ḥaǧa, umbeɛd ad ten-id-ssekneɣ dakini la prochaine fois, heggan-d bac ad d-uxmen. Voilà, yessawal-d Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen, imeddukal-nneɣ, iḥbaben-nneɣ. Lɛeslama-k, ça va? Allah, ça va, lḥemdullah, kan, a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Acu a Dda Muḥ, ansa ara tt-id-nebdu, ansa? Ansa k-yeɛǧeb, bdu-tt-id. Ansa k-yeɛǧeb, fak-itt. D'accord. Voilà. Akken i ẓriɣ a Dda Muḥ, bɣiɣ kan ad hedreɣ kan, bon, ad neffeɣ ciṭuḥ la JSK, ad nehder ciṭuḥ ɣef tagmat, ɣef tagmat, akken qqaren. Bien sûr. Neɣ, oui. Nekk la ttwaliɣ les derniers temps, llan xilla, nuɣal, semḥ-iyi ad t-id-iniɣ s le dialecte algérien, mačči d taɛrabt. S le dialecte algérien, ur tfehhmen ara waɛrab. Ma tuɣal, oui. Allah ɣaleb, semḥut-iyi, ttrebbaɣ di Alger, bien sûr. Meqqreɣ après, semḥut-iyi ɣef wannect-agi, oui, xeddmeɣ lmustaḥil wakken ad hedreɣ s teqbaylit. Oui. Il faut que, ay atmaten, il faut que neḥtarmu binatna, insan ki yequl un avis. Ama ad d-yini lḥaǧa, il faut que on se respecte gar-aneɣ. Il faut que ad niḥfiḍ, ad nsel, oui, wa ad isel i wa, i wakken ad d-naf des solutions. Oui. Nekkni, j'ai remarqué, yeɛni, les derniers temps, peut-être, ula am keččini a Dda Muḥ, am akken i k-id-qqaren keččini, beddel lmiti, rak tẓayeḍ. Ula d nekkini qqaren-iyi-d akken i Top Chat. Nekkini qqaren-iyi-d akter, bon, qqaren-iyi-d ur sfuǧǧuɣ ara, qqaren-d xilla i Top Chat. Asen-nniɣ agad Rebbi, tura ana k lehḍra baṭel, nekkini ad fkeɣ ṛṛay-iw. Keččini ad tefkeḍ ṛṛay-ik. Tura ma keččini tu respectes pas ṛṛay-iw, nekkini je respecte pas ṛṛay-inek, neɣ ur k-selleɣ ara acu d-teqqareḍ. Xas d aɛdaw-iw keččini. Ad tesleḍ ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, et après tura ad tḥekmeḍ fell-i, ameɛna ma tḥekmeḍ, il faut que diɣen ad iyi-tqenɛeḍ diɣen. Mačči s lehdur-nni n zzyada, nekkini ad d-iniɣ awal, après mi ara kecmeɣ ɣer Top Chat ad d-afeɣ belli sin, tlata neɣ rebɛa regmen-iyi-d, i leɛnaya-nwen tura akka d-inak, amek i tebɣam ad nexdem tagmat, neɣ, yeɛni, mi ara teqqarem nekkni d Leqbayel, d Leqbayel, kunwi mačči d Leqbayel, kunwi d Iqmayliyen. Kunwi d Bni Wiwi, kunwi d Bni Nɛam. Nekkni neqqar-d ayen i d-iqqar uqerray-nneɣ. Ur nettraǧu ḥetta yiwen ad yi-d-yini acu ara d-iniɣ. Neɣ ad tebɛeɣ flan acu d-yenna, il faut ad d-iniɣ am netta. Nekkini ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Tura ma tqebleḍ, Allah ibarek. Ma teqbileḍ ara, l'essentiel, nekkini fkiɣ-ak ṛṛay-iw. Après, ma yella ur k-qennɛeɣ ara nekkini, tzemreḍ keččini. Tikwal a Dda Muḥ ad nehder ɣef leḥwayeǧ, llan, yeɛni lɣaci, nhedder i sport, ttpolitizin leḥwayeǧ. Agad Rebbi, nekkni nexḍa i lpolitik, nekkni nhedder i sport. Nhedder i sport, ma yella nezmer ad nɛiwen s wawal, Allah ibarek. Neɣ ma ulac ad neṭṭef, ad nsusem. Nekkini ayen i zmireɣ ara, i zmireɣ ara. I zmireɣ ara ad t-awḍeɣ. Tura ma yella ur nsell ara n wagar-aneɣ, i nezmir ara. Nekkini je suis très fier, akken i ɣa Dda Muḥ, pourquoi je suis très fier, je suis l'un des fondateurs de cette chaîne. Qqareɣ ara inu la chaîne-agi, mais je suis l'un des fondateurs. Keččini teẓriḍ akka. Mačči la chaîne, mačči la chaîne, l'émission, l'émission. Bon, la chaîne, ça fait longtemps, hein. L'émission, voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, l'émission. Mais, nekkini ma ad iniɣ ayen i walaɣ, Oui. Yezmer ɣer ad, tura ma yessawel-d wabɛaḍ uqbel-iw, il faut que ad tebɛeɣ, yeɛni ad kecmeɣ ɣer sujet-nni i d-yenna netta. Netta yefka-d ṛṛay-is, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ad siwleɣ nekkini, ad fkeɣ ṛṛay-iw, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ad d-yernu wayeḍ. Après, à la fin de compte, on va faire une conclusion. Ayen i d-yenna wagi, ayen d-yenna wihin, ayen i d-yenna wayeḍ, wayeḍ, ad nẓer, yeɛni, en tout, ad neffeɣ i wakken ad naf, yeɛni, mačči solution, mais essayer, kima nqulu, newru lɣaci i iselden i tedwilt-agi, kullec kul yiwen ad, nekkni xaṭi, nekkni nettwali, j'ai remarqué la majorité Top Chat-agi-inek, mi ara d-yessiwel wabɛaḍ, ad ifak bqa ɛla xir, meskin ad ɣlin fell-as. Mais à quoi ça sert ma ad ɣlin fell-as? Netta yefka-d ṛṛay-is, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, même yeḍlem, neɣ akken qqaren nekkni yeɣleḍ, ya xuya, d ṛṛay-is tura, wagi-inek, c'est son point de vue-ines. Mais il faut pas, yeɛni, win ad d-yessawlen yefka-d ṛṛay-is yelha neɣ ifuḥ, c'est-à-dire, ma yelha, ad as-neqqar yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma d la k-yeɛǧib ara ṛṛay-is, ad s-teqqareḍ keččini bni wiwi, keččini bni nɛam, keččini mačči d amaziɣ, mais xḍiw tura ccɣel-agi ay atmaten. Ma nettqeṣṣir footballistique, Allah ibarek. Ma d la tura ad t-nettarra gauche droite, ad npolitiser leḥwayeǧ, mais nexḍa i politique. Nekkni nhedder footballistique, nhedder yeɛni ma nezmer ad d-nawi lḥaǧa akka-agi-inek ayen i nessen, Allah ibarek, ma d la leḥwayeǧ nniḍen, nekkni nexḍa-ten, nexḍa-ten. Tura wellah a Dda Muḥ, yeɛni ad k-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini waḥed deux, trois jours akka-agi-inek, qqareɣ-as wellah ma ttuɣaleɣ ara ad siwleɣ. Parce que waqil ẓriɣ ara ma yella lɣaci-agi jiniɣ-ten, neɣ balak la voix-inu ẓẓayet fell-asen, ya xuya ẓẓayet fell-ak, ma zemreɣ ad iliɣ ẓẓayeɣ fell-ak, non, keččini neɣ wayeḍ. A Naṣer. Mais ça veut pas dire nekkini fuḥeɣ. A Naṣer, a Naṣer, daymen, tamezwarut ad ak-id-iniɣ, aql-ak s lɛezz-ik yid-neɣ, on apprécie ayen d-tettawiḍ, il y a pas mal de choses i d-tefkiḍ, ɛeǧbent-aɣ, ɛeǧbent i le public en général, nekk personnellement, d acu, llant peut-être des critiques, mačči i kečči kan, wiyiḍ nniḍen, parce que nekkini, je prends les mesures akk pour l'émission, pour la faire avancer, donc les ingrédients ilaq akk ad ilin, tamezwarut, ilaq imi ara nhedder ur nettɛeṭṭil ara, ilaq imi ara d-ihder yiwen, ad d-yawi ciṭuḥ l'essentiel. Tis snat, ticki, par exemple, ad tili comme l'émission akked gma-tneɣ Rachid Ḥamutan, amer d lebɣi ad d-iruḥ yiwen, il pose une question pour avoir plus de précision, pour avoir plus d'explication, ara d-ifek Mass Rachid Ḥamutan, parce que il connaît mieux la JSK, il connaît mieux l'histoire-ines, donc il peut donner un maximum d'informations ur tt-ssinen ara wiyiḍ. Donc, dinna diɣen, il faut poser des questions. On pose la question, umbeɛd on attend, voilà, la réponse. Donc, tella takini, tis snat, j'ai remarqué, même les amis de l'émission, y compris keččini, a Naṣer, tiswiɛin ad d-yawi sur un sujet, nesɛa-tt akk deg iman-nneɣ, imi ara nhedder berra, gar watmaten, ayennat, nesɛa-tt ad d-nini lḥaǧa, ad neẓẓad ad tt-id-nettawi une deuxième fois, ad d-nettɛawad sur le même sujet, ad t-id-yili yenna-d yiwen lḥaǧa-nni. Mais ad yexdem ayennat, ad as-id-iɛiwed akken nniḍen. Ad s-id-iɛiwed akken nniḍen, donc, c'est tiswiɛin, nettu yettfiq ara. Y compris keččini a Naṣer. Je t'adresse la critique akini. Tiswiɛin ur tettfiqeḍ ara. Essaye de revoir les vidéos. S yiwet, wid i d-ḥebseɣ ad as-inin dayen ur ẓẓad ara tura, ça y est, on a, newwi-d afay-akini. Umbeɛd, wali ad tafeḍ belli tenniḍ, ama d kečč, llan kra, akken tekkseḍ-iyi awal, ayennat, yenna-d, ad yili yiwen yenna-d ayen yebɣa ad t-id-yini. Wi akkenni ad isseggri, ad ak-yini keččini akka, keččini tgezmeḍ-iyi awal, ur yi-teǧǧiḍ ara ad d-hedreɣ, alors que yenna-d. Mi ara d-yini akkenni, imi ara d-yini a Naṣer, nekkini l'émission, imi ara yiwen ad d-iruḥ, ad iyi-d-yini akkagi en direct, ad d-yini awal-is, ayma ifuk-it, umbeɛd ad d-isegri yir awal, nekk d yir awal imi ara d-yini yiwen akkenni, keččini tgezmeḍ-iyi, d adiktatur, keččini, et cetera. Qu'est-ce que ça veut dire wakini? Ça veut dire il dénigre en direct l'émission. Donc, ur ilaq ara. Takini ur tt-nqebbel ara. Voilà. Ruḥ, ad taweḍ ɣur-k. Teqqareḍ a Dda Muḥ, a Dda Muḥ, mi k-in-heddreɣ akka, mi k-in-heddreɣ ara fell-ak, parce que keččini telliḍ dagi, wakken ad tjiriḍ tadwilt-agi. Oui, oui. Keččini tettwaliḍ, insan nekkni balak nekkini neɣ wayeḍ, neɣ balak ad d-nini awal, nɛawed-it-id, c'est fort possible. Nekkini zemreɣ ad xedmeɣ akka. Keččini t'es là pour gérer l'émission-agi-inek. Oui. Nekkini ma k-in-heddreɣ, yeɛni, ɣef lɣaci i yessinen ara, neɣ i ssinen ara beɛḍ nniḍen, ad s-qqaren, ad ttarran, keččini akka, keččini tessineḍ ara ad thedreḍ taqbaylit, mačči d lehdur. Tura, est-ce que d taqbaylit, yeɛni tura ma ssneɣ ad hedreɣ tamaziɣt akken iwulem, yeɛni d tagi-inek, ttrebga tbeddu deg uxxam s taɛrabt, neɣ s trumit, neɣ s n'importe langue. Absolument. Ttrebga deg wanect-agi. Mačči yeɛni mi ara tessneḍ taqbaylit akken iwulem, ara zeɛma ad tiliḍ tetturebbaḍ. Mačči d annect-agi-inek. Il faut que, nniɣ-ak-id, nekkni, ma k-in-heddreɣ akka, i k-in-heddreɣ ara keččini, keččini t'es là, ar tmacinin, obligé a Dda Muḥ, obligé ad tiliḍ dagi, pour gérer, yeɛni, pour gérer l'émission, obligatoire. Ameɛna, akken heddreɣ ɣef lɣaci i enfin, i d-ikettben ɣef X neɣ ɣef Y. Nekkini walaɣ belli tikwal, ǧebdeɣ ara anwa deg-sen, ssawalen-d msakit, heddren-d, heddren-d, heddren-d. Après, qqaren-ak, qqaren-as dinna, serreḥ amikru, coupé, ya weddi, ruḥ ad teṭṭseḍ, wakka. Oui, oui. Ǧǧiwet-t hekda. Ǧǧiwet argaz-agi akka ad ikemmel lhedra-ines, ǧǧiwet ad tettagad Rebbi. Tura lukan yeffeɣ i sujet, d'accord, meɛna ǧǧiwet ad ikemmel lhedra-ines, ǧǧiwet ad ikemmel ayen i yebɣa ad d-yini. Il faut qu'on se respecte gar-aneɣ. Tura nekkini ma yella, je sais pas, balak i k-yeɛǧib ara nekkini ad hedreɣ. Il faut qu'ad hedreɣ ṣafi ayen i k-iɛeǧben keččini. Yeɛni ma keččini, ma d-iniɣ keččini a Dda Muḥ, mačči keččini. Yeɛni wiyaḍ-agi-inek i d-ikettben i Top Chat, coupé, yesfuǧǧuɣ ara, ixeddem ara akka. Nekkini ad sen-iniɣ, ya weddi, nekkini mi ara d-interveniɣ i la chaîne-agi, ad d-iniɣ ayen i d-yenna uqerruy-iw, ayen i ttwaliɣ. Mačči ayen i twalaḍ keččini, il faut qu'ad t-id-iniɣ. Nekkini ad sen-iniɣ mačči d aqmayli, nekkini d aqbayli, nekkini mačči d Bni Wiwi, mačči d Bni Nɛam. D aya kan deg wanect-agi, ad kupiɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer la JSK. A Dda Muḥ, la JSK, pour l'instant, lɣaci, walaɣ belli ils sont en train de s'enflammer parce que iḍelli texṣer la JSK. Mais c'est normal, agad Rebbi ad texṣer. Obligé ad texṣer. Aql-aɣ, on est en train de préparer des jeunes, nesɛa lweqt, aql-aɣ ara nxeddem, parce que xeṣren netta d Magra. Mais bien sûr, ad texṣer Magra. Nekkni aql-aɣ, wakken ad fehmen, une équipe pour l'instant, yeɛni, akka-agi-inek, direct, i tban ara. L'entraîneur, il est en train de s'y. Nekkini, madabiya ad xeṣren akk les matchs-agi de préparation, mais, yeɛni, ma tebdu championnat, ad ilin sur les rails. Mačči tura ad nerbeḥ les matchs-agi, mi ara tebdu championnat, après ur nettaf ara les solutions. Nekkini, inchallah, ad ǧǧen les jeunes-agi, pour l'instant, ad xedmen, il a un staff, il a un staff, ara yettwali, il est en train de changer, ad isekcem rebɛa, ad yessufeɣ tlata, ad isekcem setta, ad isekcem, yeɛni ara yettwali, nutni ẓran, Karouf, l'un des anciens de la JSK, il sait quand même, yeɛni akken qqaren nekkni le bras droit, c'est le bras droit, yeɛni, n Zelfani. Je pense pas Zelfani ixeddem leḥwayeǧ deg uqerruy-is kan. Lukan, yeɛni, yettawi ara, yettak ara ṛṛay-is, amek s-qqaren, Amɛuc, alors, est-ce qu'il fait, ay atmaten, tura ma nexṣer azekka diɣen, bɣiɣ ad sen-iniɣ, azekka diɣen la JSK, ma texṣer netta d Mdiya, i d-yeɣli ara ugenni. I d-yeɣli ara ugenni, diɣen ad ɣlin, diɣen toujours la direction, ha-ten la direction, ha-ten. Nekkni nenna d ayen yeḍran zik, c'est bon tura, nettɛawad ara tura nettuɣal ar dinna. Ayen yeḍra, yeḍra. Inchallah, la direction, c'est awen, nous, on garde nos jeunes. Yeɛni tura les contrats, inchallah, mačči mi ara tfak le contrat, tout de suite, ad as-inin bqaw ɛla xir, nekkni netmenna, inchallah, ad gardin les jeunes-agi, akka ad qqimen yid-neɣ, inchallah, fiha xir, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Naṣer, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Merci, tanemmirt a Naṣer, yesɛa lḥeqq. C'est vrai, amer d lebɣi, imi ara d-interveni Naṣer, ur d-yettruḥ ara yiwen ad d-yini wagi d-yessawlen yeɣleḍ deg waya, deg waya. Ini-d ṛṛay-ik, err-as-id i Naṣer d'une autre façon, bla ma tudreḍ-t-id, bla ma tudreḍ ad d-tiniḍ akka d-yenna wakini, yeɣleḍ neɣ yenna-t. Non, ini-d ṛṛay-ik, u mačči kif kif am win n Naṣer, c'est tout. Mais ad t-id-tiniḍ dans le respect, ilaq yiwen imi ara d-yawi awal, ad d-yawi awal s lmizan, ad d-yawi awal yebnan f ṣṣwab, ad d-yini awal ibennun. Nekk yiwen ad d-yebdu yir awal d ahuddu. Akka am yiwen tura yekcem-d di Top Chat, yebda-d d ahuddu. Dégage Mellal, hadi, hadi. Mais mačči, c'est pas un commentaire wakini. C'est pas un argument. Efk-iyi-d les arguments, thedreḍ ɣef yiman-ik. Hder ɣef yiman-ik, awi-d ukan ma llan les arguments bac ad navansi ɣer zdat. Ma ulac les arguments, d lhedra winna n tmesxir igerdan. Non, nekkni nebɣa un niveau un peu appréciable i l'émission. C'est pour ça, tettwalim, chaque fois nettavansi. Donc, nettavansi avec anwa i d-yessawalen? Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Mselxir. Mselxir, anwa i d-yessawalen? Malek di Bgayet. Malek di Bgayet, lɛeslama-k. Kamal. Kamal, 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 d'accord, Kamal di Bgayet. Ɣriɣ-d belmeqlub isem-ik. Voilà. Amek a Kamal, d acu ara ɣ-d-teḥkuḍ? Akka, je vais intervenir sur les matchs amicaux i xeddem akka JSK. Iḍelli, j'ai lu beaucoup de commentaires sur le site de JSK, là, sur là, je vais intervenir. Oui, oui. Xedmen les matchs d'application, premier avec la SSN, la Société Nationale, deuxième avec Megrar, le troisième avec Mdia. Oui. C'est des matchs d'application. Absolument. Yeḥkum ḍelm ara la direction. D lbaṭel ameqqran, ɣriɣ akken i ketbeɣ, d lbaṭel ameqqran. D lbaṭel, yeqqar ad neḍlem la direction, mais tɣelḍ. Ad nefk ṛṛay-nneɣ, mais faut pas ad tt-neḍlem. Un match d'application, l'objectif recherché. La JSK, c'est واحد 35 joueurs. Donc il faut dégraisser alma d 27. Après, là, les espoirs, donc il faut dégraisser, donc il faut donner la chance. Au moins deux matchs pour chacun. C'est-à-dire au moins 45 minutes. Quand c'est là, l'objectif, c'est de ressortir l'équipe type à la fin de la préparation, dégraisser l'effectif, donc, ad ṭṭfen kan 27. Troisièmement, dans l'état d'avancement de la préparation, le volet physique, tactique, technique, ça. Donc, ilaq ad yessi les joueurs, aṭas les jeunes, donc il y a un travail immense. Donc, il commence la préparation, voilà, soit il peut, soit deux choix, soit c'est des joueurs, soit des automatismes. C'est fort possible, ça, neɣ ad txedmeḍ l'équipe qui est la plus probable pour gagner, mais l'objectif n'est pas atteint. Donc, nekkni, on les juge, on les apprécie sur un résultat. Un match d'application, il y a des objectifs. Chaque match, c'est des objectifs de l'entraîneur. Donc, on les juge sur des objectifs tracés par l'entraîneur. Et c'est incorrect de notre part. Donc, c'est pas l'objectif, ce n'est pas de gagner dans un match d'application. Donc, dinna, kemsni, annect-agi mačči d ayen yelhan. Absolument. Annect-agi, c'est à la fin de la préparation. Hna xedmen le 25 octobre, le 26, c'est commencé, il y a un tournoi qui est au début du championnat, au milieu du championnat, à la fin du championnat, on fera le bilan. Ma d ayen yelhan, ma d ayen n diri, amek, il y a une appréciation dinna. Ma tura nkumaṣi, nekkat deg JSK, nekkat deg la direction, il y a aucun, ça veut dire tous les supporters des équipes nniḍen sont meilleurs que nous. Il y a Rebbi la direction, il y a Rebbi la JSK. La JSK ne peut pas. Ça ne peut pas vivre, neɣ s'entraîner, neɣ gagner dans ces conditions infernales. C'est incroyable. De quelle génération nous sommes-nous tura? Nekkni. Iga yekfa leɛqel, amek akka? Asexser lehdur, inat, yagi s-nekteb dinna, ayɣer i tessexsarem? Ayɣer i tettreggmem? Efk-d ṛṛay-ik, sans blesser quelqu'un. Ayɣer Leqbayel, ar Leqbayel, l'identité-nneɣ qui se base sur la sagesse, ttrebga, d uqader, tijmaɛin n Leqbayel, tuɣal les jeunes, tuɣal une bonne partie akken llan xaṭi ḥaca, asexser lehdur, rregmat, d aya kan langage-nneɣ. Et donc, on essaie de, on va sensibiliser, nekkni un peu âgé, mais la JSK nekkini cette année, hein, qui tettwaliḍ. Cette année, c'est des jeunes, de bons jeunes. Oui. De bons jeunes, xla, JSK depuis 77. Voilà. Oui. Est-ce que c'est de bons jeunes? Donc, il y a une sélection. Je sais très bien, je suis de ma part convaincu qu'ils feront une très bonne équipe. Inchallah. L'année passée, il faut encourager cette équipe, bac ad nɛiwen ukan nǧeḥen. Mačči ad nsabuṭi kan, il faut encourager yiwen qui a échoué pour réussir. Oui. Nekkni, on décourage quelqu'un qui n'a pas réussi. Akka i s-nniɣ yiwen, akka i s-neqqar, la, c'est ce que wagi, tregmem la direction, tregmem les équipes, tregmem, parce que xeṣṣen un match d'application. Oui. Voilà, sur ce, bɣiɣ ad intervenir, qerḥ-iyi wul-iw cwiṭ. D ṣṣeḥ. Nniɣ-as-nni, ad ihdu Rebbi. Oui. Un match d'application. À l'émission-inek. Oui. Yella kra. Absolument. Teɛṣabeḍ. Vous nous présentez des informations, la revue de presse-nni, waḥed deux fois par jour, parfois, il faut encourager les gens qui travaillent. Win ixeddmen, il faut encourager. Voilà, tfutu i ixeddmen. Leḥwayeǧ, tamurt n Leqbayel, ak dina, tamurt n Leqbayel, taggara-agi, leḥwayeǧ deg-neɣ, mačči akka ad nebnu la région-nneɣ. Absolument. Non, ki d-yenna séminaire, luxa akken nxeddem Fransa, yenna-d les Américains. Oui. Yenna-d, quand est-ce qu'ils convoquent un enfant? Yenna-k, quand il passe du 10 à 15. As-nni, comment vous avez fait pour arriver à 15-agi? Yenna-k, nekkni, la Méditerranée, surtout le sud de la Méditerranée. Yenna-k, on convoque un enfant quand il passe de 10 à 5, ad neɣli fell-as. Ouais. On convoque quand il échoue, ad neɣli fell-as. Nekkni dagi, la JSK tbennu, ɣli fell-as. La, akken, akka, ad d-ifk Rebbi leɛqel. Ad ikter Rebbi leɛqel. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Kamal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonne nuit, man. Bonne nuit, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Balak kan, c'est une caricature, win i d-xedmeɣ s winnat. Llan kra, ils sont tellement exigeants de joueurs, et cetera. Balak imahat ad yaweḍ wass ad ak-inin ilaq ma trekruteḍ des joueurs, ilaq ad yawi les buts yid-s. Mačči ilaq ad yelɛeb, ad yawi les buts, ilaq ad iruḥ, ilaq ad yawi les buts yid-s. Voilà, donc icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara, xas yeɛni walaɣ i le Top Chat, llan wid yebɣan ad d-ssiwlen, akka walaɣ Murad Meɛleb, yenna-d bɣiɣ ad n-ssiwleɣ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ a Murad, s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, ma tebɣiḍ ad k-in-mleɣ amek ara txedmeḍ s Viber dinna di Marikan ar dakini, ad txedmeḍ +772, +213 772 13 88 88. umbeɛd ad d-tṣuniḍ daki ɣur-neɣ, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, ɣiwel kan, aql-aɣ ad k-nerju ciṭuḥ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mulac, on est obligé d'arrêter l'émission, xaṭer ass-agi neɛya cwiya. Azekka ad d-nuɣal, nniɣ-awen azekka ad d-tili temlilit gar la JSK akked l'Olympique n Mdiya, ad d-tili deg unnar n Tazmalt, Tazmalt attan rrif n Buxbu, donc din ara d-tili, neḍmeɛ, c'est un beau terrain i t-nwala la dernière fois, nwala une photo n tselwayt n tɣiwant n Tezmalt, d tufetḥin i t-fetḥen, fetḥen annar akini, neɣ ɛawden-as, ẓriɣ exactement le projet, mais il y avait une photo, la dame akini, taselwayt n tɣiwant n Tezmalt. Donc, dinna ara d-tili temlilit akini ɣef 3 tmeddit. Donc, on aura le temps, mbeɛd ad nrecueillir akkit toutes les informations en relation avec timlilit akini. Ad wen-tent-id-nawi, bien sûr, ad wen-tent-id-nawi, u ad nexdem des commentaires ɣef wayakini. Balak ad d-intervenin wid, ama d imḍebbren, ama d Salem Klari, wi iheddren la communication la JSK, yezmer lḥal ad d-yili yid-neɣ, ad ɣ-d-yefk un point de situation ɣef wayakini. En attendant, donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi. Nniɣ-awen ur tettut ara le site internet nneɣ, le site internet i d-tettwalim akka dakini, i ukessar akini, akka dakini, tettwalim-d relance prochaine de notre site internet, www.toutizi.com. Yezmer lḥal azekka ad yebdu diɣen, ad yebdu leqdic amezwaru di le site internet akini. C'est un site avec des images, des vidéos, des liens vidéo, et cetera. D ayen ara yenrichin encore davantage. Il y aura plus d'informations sur la JSK, mais il y aura diɣen ad ilint les informations ɣef tmetti, ɣef tsertit, ɣef aṭas n yeḥricen, yidles d wayen nniḍen. Ad qqimet, ttruḥut ar site akini, www.toutizi.com. Ussan-agi yeḥbes cwiya, ur s-alimentiɣ ara, parce que ttrajiɣ ad nrenouveler le contrat, ad nwali amek ara nuqem. Tura c'est fait, le contrat est renouvelé, le site va redémarrer, ncallah, à partir uzekka, ad nuɣal ɣur-s, ɣer leqdic, le site akini. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.